битӀаги, хур цӀун бачӀаги, цӀорол-гьорол балагь тӀаса босаги, бакӀарун кӀолареб тӀощел бачӀаги, тӀад бижараб пихъалъ гъутӀби рихъаги. 2021-абилеб соналъул 23-абилеб октябралда Бабаюрт мухъалъул Первомайская росулъ ДАССР-алъ 100 сон тӀубаялде ва росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъанасул къоялде тӀобитӀана республикаялъулаб «Бакълъулазул тӀагӀамал» абураб фестиваль. Гьеб тадбиралъе кӀудияб къимат кьуна Россиялъул росдал магӀишаталъул министерствоялъ ва халкъалъ. Гьенире рачӀун рукӀана Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул министрасул заместителал Шарип Шарипов, Эмин Шайххасанов, Дагъистаналъул ветеринариялъул комитеталъул нухмалъулев МухӀаммад Шапиев, Россельхозбанк АО-ялъул Дагъистаналда бугеб идараялъул вакил Намик ГӀабдуллаев ва гьел гурел цогидалги. Росдал магӀишат ккола Дагъистаналъул гьумер, республикаялъул бищун кӀвар бугел рахъазул цояб. Бакълъулазул ракьалда нус-нус сонас кьерал гьарун, магълъал, хурзал гьарун, ахихъанлъиги хурухъанлъиги гьабула. Гьедин бацӀцӀадго гӀезарулел нигӀматаз гӀадамазул сахлъи щулалъиялъе квер бакъула. Рохизе ккараб хӀужа буго бакълъулазул ракьалда росаби цӀи гьаризе, церетӀезаризе, магӀишат гьарзалъизабизе къайимлъи гьабулел сахаватал гӀадамал рукӀин. Россиялъул регионазде ва къватӀисел улкабазде уна дагъистанияз хӀадурарал пайдаял нигӀматал. Гъалиб, тӀоцебесеб иргаялда баркизе бокьун буго дуда цӀияб хъулухъ, кӀудияб районалъул бетӀерлъуде мун вачӀин. Ассаламу гӀалайкум, киналго гьанире рачӀарал гьалбал, районалъул халкъ, гӀахьаллъи гьабула бугеб гьаб нижер ярмаркалда. Гьаб, Хатиматица абухъе, инхо букӀанаха цо дагьаб цебан гьадинаб ярмарка. ЛъикӀаб ярмаркаги букӀана, цин киса-кибеги Дагъистанлаги освещатги гьабула букӀана. Гьанже гьелдаса нахъе, цинги цебесеб субботалъ нижер гъоба Пушкина улицалаги букӀанаха ярмарка, шагьаралда букӀана нижер ярмарка, гьенибги Гумбет районалъул продукцияги букӀана, нижер отдельный цингиги лъураб палаткаги букӀана, нижги рукӀана гьенир, министр сельского хозяйстваги вукӀана, вице-премьерал правительствоги рукӀана, киналго хӀакимчаздаги гӀахьаллъи гьабунаха гьениб. Гьанже жекъа гьаниб нижер отконное животноводство ола районалъул, гьаларагӀазул ракьалда гьаниб бугоха Первомайское росо, гьаниб КӀудиябго росу бугоан гьаб. КӀудияб росу. КӀудияб росуха, лъоба гьитӀинаб буго аб, гьаниб основном гьанир руго киналго. Цингиги жекъа гьаниб гьабулаго нилъеца аб ярмарка, посвящённый, значит, 100 сон Дагъистан ДАССР-алъеги. Цингиги дие бокьун буго гьал, основном гьаб организация гьарурал гьал гӀухьбузе, дояркабазе, киназего гьез, гьел ругоха нилъер основном перерабатывающий образлъул чагӀиги, аслу гьезул буго, нилъер гьез гьабураб буго гьеб, гьезие баркала кьезе къваригӀун буго, гьел рукӀинчӀани гьаб ярмаркаги букӀунарогӀан. Цингиги дальнейшийги нилъеца гьал ярмаркабиги гьарила, лъикӀ гьарила, цингиги внимание гьабила гьал киналго сельхоз хӀалтӀухъабазе, нужеги баркала, жекъа нижги кӀодо гьарун гьаниреги рачӀун, цингиги нижеда цадахъ гьанир гӀахьаллъаралъухъ. Киназего сахлъи, рохел, аваданлъи, халатаб гӀумру. Баркала, сахлъи кьеги, Гъалиб, данде вилълъинабеги киналго. Амин. Нилъер кидаго цо гьудул гьечӀищха Шарип, жакъаги вачӀун вугоха гьоболлъухъ Шарип. Нилъер магӀарул передачаялъе цо кӀиго рагӀи абизе бокьилаан, Шарип. В нескольких словах. Ну, приятно. Вообще, Гумбетовский район радует. Радует вот своим таким неординарным подходом к подведению итогов. Ведь осень — это время, когда труженики полей собираются, считают, что произвели, делают задачи, радуются, собираются вместе, веселятся. А Гумбетовскому району есть сегодня чем похвастаться. Гумбетовский район ведь это такой очень авторитетный район, откуда многие корни, многие выходцы во всех сферах сегодня не только в Дагестане представлен Гумбетовский район. Сельское хозяйство — это животноводство в первую очередь, это абрикос. Гумбетовский район один из главных производителей. Это настоящий бренд Дагестана. И самое главное, вот это ценное дагестанское могут донести до столов не только в Дагестане, но и за пределами. Поэтому хочу в этот праздничный день, Галиб Исагаджиевич, поздравить вас, ваших жителей, всех сельских жителей Дагестана с хорошим завершением года, хорошими показателями и пожелать здоровья, хорошей погоды и хорошего настроя. Сахлъи. Баркала, баркала. Россиялъул президент Владимир Путиница абуна, росабалъ санагӀатал шартӀал гӀуцӀи кколин пачалихъияб сиясаталъул бищун аслиял рахъазул цоябилан. Ва Россиялъул бетӀерас кӀудияб кӀвар кьола росдал магӀишат цебетӀезабиялъул, цӀиял технологиял ва техника гьеб рахъалда хӀалтӀизариялъул масъалабазде. Росдал магӀишаталъул къо баркулаго, исана Владимир Путиница абуна, росабалъ санагӀатал, гӀадамазе мустахӀикъал шартӀал гӀуцӀи ккола пачалихъияб сиясаталъул бищун аслиял рахъазул цоябилан. Бакълъулазул районалда руго тайпадула боцӀи гӀезарулел чанго магӀишатал. Гьел ккола батӀи-батӀиял къецазда бергьенлъаби росарал магӀишатал. Дагъистан Республикаялъул бетӀер Сергей ГӀалимович Меликовас тӀалаб гьабулеб буго росдал магӀишаталъул нигӀматазул базар-къоял, ярмаркаби гӀемер гьареян. Гьезул гӀадамазе бетӀербахъи гьабизе кумек бугилан. Бакълъулазул районалъ гӀахьаллъи гьабизе буго хурзал ва ахаллъа лъадулел лъедалъун хьезариялъул, охцер ва помидорал гӀезарулел теплицаби гӀуцӀиялъул, хех гӀолел ахал чӀеялъул ва цогидал проектазда. Районалъул администрациялъ росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабазе кумек гьабула ва гьабизе буго. Федералиял ва регионалиял программабазда гьоркьоре ккезе хӀаракат бахъизе ккола. Дагъистаналъул нухмалъулев Сергей ГӀалимович Меликовасул жигаралдалъун Москваялъ квербакъулеб буго Дагъистаналда лъалъадиялъул суал рукӀалиде ккезабиялъе. ХӀисабалде росун руго гьел проектазде кӀудиял гӀарцулал сурсатал риччазе. Тайпадулал гӀиял гӀезарулел магӀишатазул хасаб выставкаги букӀана гӀуцӀун гьеб къоялъ фестивалалда. МухӀаммад ХӀабиб, щиб тайпадур гӀиял? Дун вуго Гумбет районалъул МехӀелтӀ росулъа. МехӀелтӀаса. Гьеб буго дагестанский горный породин абулеб. Гьеб буго сонехъада перегоналъ эхе бачӀараб гӀи буго гьеб. Цинги хадув гъез ккеларищ, успетьги гьавуна, выставкалдаги хӀадурлъана. Цинги атараги чурун, эхе жинди заман нухда бахъун гьаниб щвана. Потеряги ккечӀо, берцинго благополучно эхе вачӀанха. Сахлъи кьеги, жакъа гьари хьизаризе руго дуца выставкалда гури. АхӀмад, дурни гьал цӀакъ рачӀчӀал кутакал куй дур рихьул руго. Гьазул тайпа буго андийский. ГӀандадерил тайпа абула, белая. Дунги вуго МехӀелтӀ росулъа, Гумбет районалъ. Гьагъу кинаб гъалин, гьалда щиб тайпа гьадаб гӀиял? Я. Илде гьезул абула андийский белый порода абула, гьезул рачӀчӀал ругел цингиги мохо-мохал ругел гьединаб тайпа буго гьел. Нижер кӀиго хозяйство буго гьениб, ООО «Ухуги», «Кепеха Салам» авги. Гьаб аби буго, жибго бихьизе кьарие бокьулила, кваназе хӀалакъа бокьули абун, нужеца гьел цинги гьедин гӀемерищ росулел кьариял? Ну, нижеца клиентазе рекъезабун гьеб кьарияб лъикӀаб букӀуна, гьеб кваназеги лъикӀаб букӀуна, гьеб бихьизеги лъикӀаб букӀуна. Татуяб букӀуна, пайдаяб букӀуна. Пайдаяб букӀуна, гьеб. Гьабидалде данде зандо щиб бихьизабун буго рачӀчӀазул. Гьел цинги гьар цӀисан гьаб гӀезабулуго, гьаб цӀияб гӀезабулуго порода буго. Гьанчи баккара гьаб. Гьани гьудулзаби, цӀар щиб дуда? МухӀаммад. МухӀаммад, гьанивги сверун абиз бегьул дуца гъоб рачӀчӀазул мох-мохалъул пайдаялъул. Мох-мохалъул пайдалъи бичӀчӀинабулев вуго нилъеда, гьаб нилъер багъаргъул бугеб унти щокълъиялде данде, гӀезегӀан данде чӀеб бугила, иммунитет вырабатывать гьабулел гьеб рачӀчӀал бугеб гӀиязул, гьеб рачӀ использовать гьабунани мох-мохалъ. Мох-мохалъ. ТӀехги букӀине кколеб батила данде. ТӀехги букӀине ккеларищ данде, тӀехги букӀине ккола. Сахлъи кьеги, баркала. Ричизеги хьихьула, цингиги руго гьабсагӀаталъги ричизе хӀадуралги руго. Гьел хьихьунги рукӀуна нижер мехилдерил олимпийский лугабазда. Ну, летний пастбище буго нижер гьен магӀарухъа, 2000, 2500 метров над уровнем моря. Цинги гьедин бакӀалда хьихьула, цинги гьанчи зимний пастбищалде гьанир нижерго хъутабазде гьанир рачӀунаха. Гьаб буго республика племенной хозяйствобаца определённый племенной продажа букӀин ккола. Племенной продажа гьабун буго, заявкаби рачӀун Белоруссияца босизеха. Дозолгун хъвара контракталда дозие поставить гьабула определённый поголовье, ну, согласно контракталда рекъонха. Племенной жал, артак на мясо унел жал городал доре, ну, производство, производить цӀия породайилаг унел жо, цӀия разведение лъилабула, рус мацӀалъулда дура разводить гьаризе унабун нилъер Дагъистанаса, дагестанский горныйги, ну, гьаб хозяйство буго Кефеха Чед, Гумбетовский районалъул, гьенив хӀалтӀулев зоотехник, специалист вугун. Гьаниб аб хозяйствоялда ва нилъер республикалда бахъун буго, цебе гьаниб букӀана дагестанский горныйила, полутонки, квас бугел жалха, гьан цӀия порода буго бахъара, артузский мериносила. Буго, гьаб метис букӀуна, метисалде кӀиго батӀияб букӀуна, дагестанский горный, полутонкийилаги букӀуна, тонкий шерсть бугелги рукӀуна. Гьазул квасалде абула тонкийила, гьаб артузский мериносила цӀияб порода буго нилъер республикалда рагьараб. Гьеб кӀиго хозяйствоялда буго гьеб хӀалтӀизабула гьабсагӀатги. Казбековский район, Красный Октябралдаги, я Гумбетовский район, Чедалдаги. Гьеб Чедалда гӀезабураб, хӀалтӀизабулабги порода буго гьабанчи. Республикаялъул бакълъулазул тӀагӀамал фестиваль рагьана Бакълъулазул районалъул нухмалъулев Гъалиб Гъалиповас. Тадбир бачана «Гумбет» басмаялъул бетӀерав редактор ХӀамзат ГӀизудиновас. БатӀиракьалда нилъер гӀемер магӀишатал руго, гьединлъидал руго гӀемерал тайпадула магӀишатал, цӀиял, гӀиял руго, доб гӀаркьхъадерил тайпа абураб буго, цогидал руго. Гьабги гъобго 100 сон тӀубаялда буха Дагъистаналъул тадбир гьабулеб. Цинги гьанир руго сверухъ ругел районазул гӀадамалги, Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул вакилзаби, гьаб кӀудияб республикалъул даражаялда гьабулеб тадбир буха росдал магӀишаталъул къоялда хурхун. Цинги гьанир нилъер ичӀичӀалисазул гӀертӀа руго, цойги цинги боцӀи-панз, бичулел нигӀмат, гьеб кинабго буго. Руго, харихьулел руго, гьанже бигьа гьабун данделъулел руго. Нижний радалго къаде рахъана, ХӀамзат, кватӀиз ругин дуца абидал. Гьаб лъикӀаб тадбир буго, гьаб нилъер Дагъистаналъул нухмалъулезги абулеб буго, гьал даран-базарал гӀемер гьаре, гӀадамазе лъикӀаб, цинги бацӀцӀадаб нигӀмат щвезе. Щайгурелъул базаразда цо гьоркьохъаби рукӀунаха. Гьаб буго унго-унго нигӀмат гӀезабурав чияс кьолеб буго нигӀмат. Гьанчи росдал магӀишат нилъер кӀвар бугеб жо гьечӀищха Россиялъул, цинги политикаялда жанибги, щайгурелъул гъоб импортозамещенияб цо рагӀи буго, къватӀиса Мисриялъул, Египеталъул картошка кваначӀо, нилъерго картошка кваназе кколин абун. Цо-цо нигӀматал гӀоларагоги руго гъол. Рекьен абун ахӀибаз ккелаха, рекье, хурзал. Хурзал рекьен абулеб буха, цӀиял батӀи-батӀиял проектал гьечӀищха нилъер росдал магӀишатал, гъобго теплицабилин буго, гьанчи хӀукуматалъ кумекги гьабулеб буго ба, охцер, помидор. Гьанже нижер цо-цо росаби руго, масала, Эргъвендерица хъарпуз гӀезабула, гьадуба машина буго. Цинги жиб-жиб росдал цо-цо жо букӀун. Нижер гьанчи курахьги, цинги бакъвараб курахьги, цинги гӀечги, гьел кинал нигӀмат нижер ахихъаби руго, гъол кьерал гьарун гьабулел ахал, цинги гьединго рахьдал руго нигӀматал, гъол гьанал нигӀматал, гьеб кинабго нижеца гъоб бакъвараб бакьги кинабго Россиялъул батӀи-батӀи регионазе бичулаха. Чедилан буго рекьарухъаз магӀишат цӀиликь, цинги гъоз Белоруссиялде бичула гьан, жидерго гъол гӀиял, гьединлъидал гьедин бугоха нижер районалда цебетӀунаниб. Республикаялъула бакълъулазул тӀагӀамал абураб фестивалалда гьединго кӀалъазе рахъана росдал магӀишаталъул министерствоялъул вакилзаби, дагъ-ветеринариялъул бетӀер МухӀаммад Шапиев ва цогидалги. МухӀаммад, жакъа лъикӀаб тадбиралде данделъун руго нилъ. Бицеха, щиб бугеб нилъер республикалда гӀи-боцӀула ахӀвал-хӀал, щиб бугеб гьелъул сахлъиялъул абизе бегьила? Жакъа нилъ данделъун руго гьанир Гумбет районалъул Первомайск гьаниб, Бабаюртовский зоналда, отгон животноводствоялда, гьаниб жакъа нилъеда бихьулеб буха праздничное настроение у всех букӀинарищ, да, потому что день сельхозработника абун, ну, захӀматчагӀазул хӀалтӀухъаб байрам бугин абун. Гьелъ гӀи-боцӀул гьаниб районалда гьечӀо гьедин унти, жакъа хӀалтӀи кигӀанги лъикӀ олеб буго гьаб ветеринарном отношении гьаб, именно гьаб Гумбет районалда гьаб один из лучших управлениеги буго. Цинги бокьилаан гьазе, гьарзе щулияб сахлъиги, рохелги кидаго гьадин гӀадамлъиялда, чӀаголда гьадин ратизе. Сахлъи кьеги Аллагьас киназего. Нужер гьанже гӀадатлъуби лъун бугелъул гьадин, щибаб санайл тӀобитӀизе гьадинал тадбирал лъикӀаб тадбир бугоха. ЛъикӀаб гӀадат буго. Не, гьаб лъикӀаб гӀадат буго, действительно, гьаб праздник, гьаб гӀадат буго, гьаб чисто гьаб гӀадамазе гӀоло гьабулеб жоха, гӀадамазе цодаб рохел букӀине, цодаб данделъизе, рихьизе цоцазда, абизе, жидерго бугеб рокьи цоцазехун бикьизе, и гьебго росу магӀишат цӀунизеги боцӀи батпасаб. Росулъ чӀананиги гьанже гӀакалъи кколев чиги гьечӀо. Гьелъ заман бачӀун буго нилъее. Иншалла, Аллагьас гьебги гьелдеги рачӀилин нилъ цо заманалъ, гьебго заман. Гьанже киназего бокьун буго абизе баркалаги, сахлъи кьеги цинги с праздником. Сахлъи кьеги нужее Аллагьас. Баркала, баркала. Дир цӀар буго Арслан Нукъа. Арслан Нукъа, нухъа букӀун батила дов. Дир гьаб буго Чачаналъан гьоболлъухъан бачӀараб цӀар. Гьа, мун гьанив гӀурав, гьанив гьавурав чийищ мун, Арслан Нукъа? Дун гьавурав вуго Гумбет районалъул ЦӀундишабдухъ росулъ, дун гьанив хӀалтӀулав вукӀана колхозалда. Гьелдаса хадуб нижер гӀадамал гочана Гамиахалде, Новолак районалде ракьи багъарун. Цинги гьелдаса хадуб дун хӀалтӀулев вукӀана гьаб территориялъул, колхозги ликвидировать гьабун, Туршуна МЖС-алда гьанивги жит гьавун. Гьанив гьанже щиб ишалда мун вукӀунев, щиб хӀалтӀулев, росдал магӀишаталдейищ хӀалтӀулев вугев? Дун пенсиялде ана 38 соналъ Минсельхозалдаги хӀалтӀун. Пенсионер вуго дун. Гьанже дица росдае, лъее, нухалъе, къваригӀаралъе кумек гьабулаха, районалде векерула. Цебе боцӀиги букӀана, гӀиги букӀана, рекьи букӀана, цин харбузал рекьана гӀемераб, пастӀан бекьана халкъалъе. Цере рукӀарал Минсельхозалъул букӀа, хозяйственный хӀалтӀухъаби, колхоз-совхозалъул рекьарухъаби, гъол цо тайпа хвана, цо тайпа инвалидал лъугьана, цоял пенсиялде ана. Гьанже гъоб агросекторалда букӀа, Минсельхозалда рукӀа, механизаторал дагь руго, гӀухьби дагь руго, гъол городазде рикьана, Питералдейин ана, Москвалдейин ана. Киназего бокьун буго столалда нахъвадорги чӀун кваназе, хӀалтӀизе, я кваназе. ГӀакъуба бихьичӀо, кваназе къваригӀун буго. ЗахӀмат бихьичӀого. Гьанже гьаб Мельниковас вукӀа, гьав нижер цӀияв главас вукӀа, гьаз гьаб Минсельхоз восстановить гьабизе, цинги колхоз-совхозазе кумек гьабизе рагӀи кьун буго, гьелде божиялда руго. ЗахӀматалда цадахъ аваданлъиги абулелъул, гьеб къоялъ жидерго хасаб программагун цере рахъараз чӀаголъи кьуна гьеб фестивалалъе. 100 000 сонги бан, цойги бай магӀарулаз. МугӀрул тӀаргъал кинигин тӀатиги магӀарулаз. Азарго васавеги, азарго ясаеги, гьаб бачӀанщинаб къоялъ щибаб росулъ магӀарухъ. Къабуларе, Гумбет районалъул концертно-театрализованный коллектив. Рилълъа, ясал, магӀарде! Ясал, магӀарде, гӀухьби рихьун руссине, гӀид ратӀлъур дулел, лъагӀи каранде къазе, гӀид ратӀлъур дулел, лъагӀи каранде къазе. Вай, кӀваличӀо магӀарде, гӀухьби согӀал рукӀуна, беркъин кӀила кверкъала, рокъор голъи ясазе, беркъин кӀила кверкъала, рокъор голъи ясазе. Рилълъа, ясал, магӀарде, гӀухьбузул гӀумру лъазе, керчала буртаби кьела, лъарияб гьантӀамила, керчала буртаби кьела, лъарияб гьан кванала. Вай, кӀваличӀо магӀарде, ретӀинаро гъуртаби, ретӀила Гьединго фестивалалда шапакъатал щвана хӀалтӀулъ бергьенлъаби рихьизарурал росдал магӀишаталъул хӀаракатчагӀазе, гӀухьбузе, дояркабазе, механизаторазе, боцӀул тохтурзабазе, магӀишатазул бутӀрузе ва гьел гурел цогидазе. Жидецаго гӀезарурал кванил нигӀматалгун фестивалалде рачӀун рукӀана бакълъулазул гурелги батӀиял магӀишатаздаса захӀматчагӀиги. Ягъарин МухӀаммадги Заремаги, сакъисазде гӀунтӀунищ жакъа нужеца гьаниб бихьизабулеб бугеб нужерго нигӀмат? Гьаб бихьулищ, магӀарулал? Лъида ракӀалда бугеб гьадинаб сакъис, бугищ нужеда ракӀалда? Дидани ракӀалда бугоха. Гьаб кин бахъулеб сакъис, бицеха, МухӀаммад, дуца. Гьеб бахъулеб хавлу, березовый халал бахъулеб буго. Гьа, пайдаяб жо батила. Гьеб буго нилъер организмалъе кутакал лъикӀаб, химияги гъорлъ гьечӀеб бацӀцӀад природный жоха. О, кин гьабулеб жо гьадаб? Гьеб макъра цӀаги гъун, гьелдасан бахъулеб жо гьеб. Багьара хъазан букӀуна, гъолдасан тӀинкӀун бачӀун гъой гъоркь. Гъаб цӀа гъун нилъеца гъаб гъой жаниб барах, гъоркь гъадрини лъел чӀура гъадара букӀуна, гъолда жаниб тӀинкӀун бачӀуна гьеб мехалъ. Цинги гьаб, Зарема, нужерго нигӀматалищ гьаб? Да, да, да. Киса, щиб росулъа нуж? Унсоколо район, Балахьунис. Гьа, Балахьунисайищ нуж? Балахьунис. Жакъацин Балахьунисезул цӀулакьо. Гьеле. Гьа. Гьадин багьа-багьаялда бахун буго аб, уй? Да. Гьа, гьа. Ханжуги буго, бихьулеб бугони. Лъабго батӀияб ханжуйищ бугеб? О, гьаб буго цӀоролъил, гьаб буго ролъул, тӀи авалда, гьалда тӀех авла ролъул. БоцӀи панз буги, Зарема? Буго, буго. Чан гӀака дур бугеб? Вай, ункъо гӀака. Дица гьарула гӀолохъзабазе сахлъи, рохел, махалъ хӀалтӀичӀони квана мажавар гӀолохъзаби, хӀалтӀи ккола. Я, даданиги хӀалтӀи гьабизе ккеларха. Ккола, ккола, МухӀаммад. О? ХӀалтӀи гьабизе. Щиб гьачӀараб дуцани бе? Гьале грамотаги МухӀаммадие, цинги призги. МухӀаммадиде кӀалъалго дуе гьадин гьаб гӀемераб сайгъатал рачӀунеб. ХӀалтӀачиясе жо бачӀунеб ха. Эвха, эвха, дир гьоболасе лъикӀаб сайгъат. ХӀалтӀачиясе бачӀунеб, нижер баракат. Гьале гьадинан кинабго. Гьанибе бихье, гъо, кьезе Заремае. Зарема, ма, квердаса кверда ара лъикӀ бугеле тӀутӀул. Ма. Гьале мун мустахӀикъайго гьеб тӀутӀузе. Иго, иго, дун мустахӀикъайго гьаб тӀутӀузе. Гьадин жал нижер кье, цархӀул кьеги ази. Бикаг даран битӀаги. Амин, я Аллагь. Жакъа дуца кутак гьабун бугеле кколаха, бика. Гьабиз ккела хеб, гьабиз гушдун гьани ячӀунеги. Гьаб киса харбузал гьаб? Гьарун нани хъутаналъул. Я. Нани хъутаналъул. Нани хъутан киба хъамугеб гьеб? Гьеб бабайрталда аскӀобе чӀушха. Гьа, гьениб. Нужецаго гьеб гьабулеб? Нежецаго, нежецаго гӀезабураб жо. Нужецаго гӀезабурабища? Гьа, гьа. Гьале гьаб хаслихъе цӀакъго кватӀуничӀин. Хаслихъе аб хасали сортха, козни. Алъу батӀир тӀагӀам букӀунеб батила. БукӀинарха квана михьиха кинабго, доб цебе гурищ гьабуге. Кваная. Гьа, къотӀарабго батил, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Гьадин дица щивас жидецо къотӀиз кколеб батила, гьа. Я. Гьале батӀияб тӀагӀам бугин абулеб буго, балагьизе руго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Кванай, кванай, хӀалаллъиги дуде. Амин, я Аллагь. Валлагь, буго гьоцӀо гьадинаб гьудулзаби. БатӀияб тӀагӀам буго гури бикалда. БукӀинарха удобрениеги бачӀеб. Гьа, гьа. Гьани палина хармузухъе бакар. Щва цоги хӀалтӀулеб дуда цадахъ? Гуро, хъизамалъул. Гьа, хъизам бетӀерчи гухванив. Гьа, гьа. Данде битлъинабеги Аллагьас, баркала. Гьаб щиб бакӀлъи? ЦӀар щиб дуда? Загьра. Загьра, гьаб щиб бакӀлъи дур хъабхъи? БакӀ буго хъаб. Гьаб щиб бакӀалда бекьараб гьаб? Вай, хъутабадахъа. Гьа, нужерго гьаниб хъутабазде? Гьанже гӀемер хъулухъабиз кколищ бугеб гьаб хъабахъ? Ой, ккелешха, лъалъаскол бухъиз ккола. Я, ухаби бухъизе кколе. ЛъикӀха, Загьра. Жакъацинги гьаниб халкъ бачӀунеб бугеб духъа босизе? Буго, мадар ккол буго. Хъахъи лъикӀ букӀунха бачӀин. Цин шагьаралда босулеб нужеца бичизе? Шагьаралда бичулар, гьаниб щибаб бичулха. Райкьулеб буго концерталъул солистка Хадижат Саламовалъе, къабулае. Бакълъулазул районалъул росдал магӀишаталъул идараялъул нухмалъулев МухӀаммад ГӀабдулхӀалимовасе Россельхозбанк АО-ялъул вакил Намик ГӀабдуллаевас баркалаялъул кагъат кьуна. МухӀаммад, щибха жакъасеб гьаб тадбиралда ван абизе кӀолеб дуда, щиб бицине бокьилеб дуе жакъа? Жакъасеб тадбир гӀуцӀун буго нилъерго захӀматчагӀазул, кидаго рихьизеги рихьуларел, гьебмехалъ рагӀдукь рукӀунел чагӀи руго, нилъерго дояркаби, нилъерго гӀухьби, кутакалда гӀакъуба бихьулел. Бакъукьги. Гъолъ гьаб заман буго магӀардасан магӀарухъан гӀи бехеги гочараб, и гъоб гочинадалъун гъозул гъоб гӀакъуба сак кӀочинабизе гьабулеб праздник гъозие. ГӀицӀго тружениказе, захӀматчагӀазе гьабулеб праздник буго. Нижер буго, нижеца хасало магӀарухъ ярмаркаги гьабун букӀана. Нижер буго кутакалда берцинаб, хасаб тайпаялъул гӀи, ункъо хозяйство, племеннойла. Гьадале доле выставкалда лъун буго доб. Хасаб гӀи буго доб. Исана Минводиялда выставкалдаги букӀана, медалалги щвана. О, гьанже аскӀор нилъеца балагьилха, МухӀаммад. Балагь, шабакъата. Баркала нужее, сахлъи кье. Жеги баркала. Нужее кечӀ ахӀизе цеве вахъуна АхӀмад СалихӀов. Гьабиччай гъутӀбуздаса гъенезе тӀамах, тӀогьилаб халича тӀамизе гӀодов. Гьабиччай гъутӀбуздаса гъенезе тӀамах, тӀогьилаб халича тӀамизе гӀодов. Абиларо дица гьеб мехалдаги, хаслихълъи бачӀани тӀамхал речӀалин. Абиларо дица гьеб мехалдаги, хаслихълъи бачӀани тӀамхал речӀалин. ЛъугӀана хурзабахъ ясазул сарин, сандарас сандулел къотӀана бакъдал. ясазул сарин, сандара сандулел къотӀана бакънал. Абиларо дица гьеб мехалдаги, хаслихълъи бачӀани тӀамхал речӀалин. Абиларо дица гьеб мехалдаги, хаслихълъи бачӀани тӀамхал речӀалин. ЦӀар щиб дуда? МухӀаммад. МухӀаммад, мун кисаха вачӀарав месе? С Махачкалы. Гьалда цӀар щиб буго, МухӀаммад? Хъабахъ. Хъабахъ буго. Щибха гьабулеб хъахъидаса, щиб гьабула кванил нигӀматаб? Гьабули кӀодоца дуе? Гьабули буго. Щиб гьабули мисалалъе? Чудо. ЦӀурачадал аби. ЦӀурачадал. ЦӀурачадал. Цинги дуда лъали гьалда цӀар? ЦӀар щиб дуда? Ахмад. Ахмад. Щиб цӀар буго илда? Диня. Хабах. Хабах. Гьанже гьаб бугоха нилъер щиб? Харбуз. Я. Харбуз. Харбуз буго. Ахмад, дуца битӀун бице, харбузищ дуе бокьулеб, хабахъищ? Харбуз. АхӀтӀун абе. Харбуз. Харбуз бокьула. Дуе щиб бокьулеб, хабахъищ, харбузищ? Харбуз. Дуеги харбуз бокьула. Я гъари, хъабхъидаса гӀемераб нилъеца квен-тӀех гьабула, МухӀаммад. Щивго мун жакъа гьанив вачӀарав? Я. На праздник. Гьаб байрамалда вачӀана мун. Дуда цадахъ щив вугев, лъица мун гьанив вачун вачӀарав? Дада. Дадас кив вуго дур дада? Гьавищ дур дада? Гьа, лъикӀ усарав. АхӀмад, ичесу гьазас гӀочӀели дун гьалда. Гьадов чӀая, Тажудин, цо дуда абиз жо бугин дир. Гьал лъималазда магӀарумацӀ лъалеб бечӀоха лъикӀ. Гьал лъимал руго городалда гӀурул лъимал чи, магӀарумацӀ лъазеха. Городалда дуцаги абулеб буго, шагьаралда гӀурал. Шагьаралда. Шагьаралда рес буго гури бокьухъе нилъер лъималазда магӀарумацӀ малъизе. Гьебали буго, гьанчи гьаб заманалда чӀисал телефоназги, цинги телевизоразги, садиказдаги гӀурус мацӀгун бицинчӀого гьелъ ватилаха. Гьел, да, гьел хадицал гьанир рачуниги магӀарумацӀ лъазе гӀадамалги рихьизе, росуги вихьизе, гьаб праздник букӀинги лъан, гьелги рачун вачӀун вукӀан дун жакъа гьанив. Байрам, да. Аллагьас хъван. Хадусе нухалъ дун гьание ячӀилиде магӀарумацӀ бицин. РагӀи кьули дуца? Да. Кьолин абе. Кьола. Щибаб къойл гьав вукӀуна рикӀкӀуна магӀарумацӀалъ чӀищ, къулугьалхӀамги лъазе бокьун буго гьасе, цинги гьеб цӀехолаги вукӀуна, гьасул школалдаги гьазда малъулеб буго, но захӀмат букӀаниги, тӀалаб гьабулев вуго гьеб лъазе. Гьабизе ккела, бизе ккела. Иншалла, иншалла, гьабила. Абунани гьадин, нилъер мисалалдалъун гурин лъималаз щибха гьабилеб, нилъеца рокъоб бицунеб жо батила. Гьелъие хӀаракат бахъулев вуго, гьабулев вуго гьанчи, дида ккун буго гьанчи гьал кӀванагӀан гьазда лъазе бугин магӀарумацӀги, цинги росулъги гьанибехун ротӀиги букӀине гьазул Аллагьас хъван батанани. Гьанчи городалда лъаларо гьанчи. Цо-цоял руго городалъ. Шагьаралда рукӀунаниги нилъер рес бугелъул малъизе. Аллагьас хъван батани, иншалла. Баркала, Тажудин. Гьадинаб бакӀалъ рачун лъикӀ лъимал. Ине бегьул лъимал нуж гьанже, гьанже нилъ байрамалда балагьизе руго. Баркала. Фестивалалда тӀоритӀана спорталъул миллиял тайпабазул рахъалъ къецал. Гьединаб аваданлъиялда, чӀаголъиялда ана исанаги «Бакълъулазул тӀагӀамал» абураб республикаялъулаб аграрияб фестиваль.